Sale naye. Incho ndimu. Makiore ga bona mambi. Tintake iri gotoka sito kwani mwansere tikorwa. Simingwale gwakotebe ngango chakwale. Nabongora ache igoga. Chando nde nolengo. Chando ni mingo munda gwetera sinyo ndimu. Ono nakinata kwanya muchando usino muntu usirire buo. Mondere tarasira. Lakini rere naigumiche nganda atimuka. Gwale gwakana ne simyane nero ninjo tari gwakira. Nabayata nomate nayo mumuro minto monene. Bona nabanari nke gocha. At least inyora sengora atimukira ndatimukio gongo narosire. Ngio korosera. Mate kare kwale gocha kwale gwake simyo tebe ngochore no yemba aba na korose no ngende kugochonya orube kimuno. Bona kumambi ngikwalire. Aya narachirigo. Ni tingi weti nchara. Usonya muchando koronte bimanya muchando kyo. Usorere mbiyale bona. Osoro mbiyale. Iga bantu bonsi mbiyale. Mbiyale. Ololende gokore shida nero nyaku enye shida kero na bagonte bimanye toteme gutatua mangana ayo mati shida jiruchi imechando ne yamoya bantu. Muntu tayonse yuri perfect. Onyo muchando koro na bagonte toteme go torre ngo sinto nyara ko gaya na mangana ayo. Ai igore ngoro yawo ngere su muchando ugo. Na batoko ranga kya mangana ituko ya beka. Maroma itubuna naso kreto usoro. Usura arengeri ichara. Hali gokora chikonda ngenda nganyora mumuro mwaba gokorere gase uyo makumba. Twatore chaye no usoro. Twasabirire mechi ngachangate iyo usoro busombo bwe ntoko gendera. Orocha sana murusiri mpaka bonira tubwa togori mu bwito. Mpaka bonira nabatokora ibintu bito minto. Yani twarurire ndare nere. Ono yaikeire usora kare kongoro kyugo chaye. Usoro muisonde na munyora no mwana w'isukuru. Togendete ko kwanira mangana ayera. Umusubati bw'ikinyora agachaga ntebi neke maino usoro no mwana uri w'isukuru inda. Nande atere to omwana bw'umusubati getokuru kubanchira. Umwana uino otomenyete nere rindi. Konti metinga ko ngoro kyugo chayo. Okabantara ntaramunyorera mwana no ruchi myake etwanyoma ndire no usoro. Pakaboni. Ona naralika ngonya gwechande birengera litigangicherenka mberoro at least nimbwata abantu baminto na inchenga ngocha mbero ndatimuka. Oro njegende sister nale ko gotebi imechano ne yamwanya abantu umo alia umugondo gesenoro. Yenoro. Usoro ngo orane ndagira. Sinza chindengo gorale. Ono igendo njirale ko gwa advice umaite nyomo ne ngongwe ko. Igende kenene sister kianda molemerania no soro kera mwalemeranire molemerani mna mwalemerani tikoruri mutabwate kienda karati gondimu igo nayo tete gontebinga bono tonta getiga iga nsoke ngende nandi chikoremerani no soro ndete ngotebiga tingo nyara binte byo gonte ina bongonda no embo songo chituka ndete nyombororo ya mabati menyororo sister talie na ukani ina gotebiya ase nyomo ini marriage abantu no kolemerani imechando nebo na omokolemerani andiri bono mwacha kera mwacha moikaranza kera moigwana na kabisa moikaranza tingo nyara kolemereria mangana yosoro na entebiga kabe street ndebi onye tonta getiga iga ngotebi gondi monye na tonta getiga iga tingo boru asenda be tindi moriri egento nara gogote ineke no cheri tuko kwa rueteke go kanyo osora ga konyoma esani yago twatete bakege tanda geri cyawo na kito uterete igo bono nandi chiombe chiri osora kanete gocha nenjira kinanyomerete igo bono otagete chiombe chiri chienda chirusi guchiretwe bae bunga kya uru nenyale kane buri njege ntunali ku advice sister kwale gokora bane sister yane nandi timwa sister nyanjira na yani undi naro egento kwale gokora neke ekwale kwenda buo goikaranza ayo tegerere akaro gwategereire konya kwa report nawe bagaka bande bakenyuro batenga gose chiango chiao batenga muchando no robete kana iyo ase kinare ngekunya kuba report igekero na acha igana manyanga ngano ndanyoro boko abana bayarenge buya oende aschiango nyenjiyo nabo kwenda umuntu the next omote ya maene muchando no rombwa tore igana iyo before tara take reaction irondio gocha nanda se nyome kera abantu bagosanje tari ogo take reaction yogo tama ekwale goikaranza inse mukwanira na abantu kera after mwakwanire manyole solution mukura manganayo
enyomero no kolemereria kile kintu kiuga na kwa advice ndimo ase genche nanyorire ng'a naye tuteti mang'ana nege tutageti gontegerera egintu giuko ko advice ngira na susuru igote gwetinga nincha ndigete kwani ncho utagetengu utagete ocha matanga bwone na bote to shon tukuti tigangenda bosongo ngenda oro nkaranse ndiye nyumba none ya mabati chinyumba nchiroro bakichiri bubere bosongo menyororo ngemenyi buno mumuraka ngemenyi buno yonta bwati bana ba minto noroche buna abaibori na barabwa bakwete na ino motete gontu igombia mogoko sister tikagwe tukutana no bwata abana ba minto one gento nari go advice yokorega osoro ngorambia tole nere tabwati mochandone anya ndiyo mochando ra susuru nango osoro ngakirisi ayo rengera ti musacha nate nago tebinga ninkia gokora osoro nate nago tebinga tari gotene na kunya kumnyuka na bante kenyo nate nago tenga kunya kumnyuka na nango ndebiri osoro ni maite bakande biekere shidero wikande bitako batante igo bono nchembwa to bokongutete gotebe egento njigiuka nari go advice esisi oira nebugo onya sekarororo naboko ebintu mbingora akora somochi naboko kongea gutuka no nebintu ayo kore ebintu byao oswaye mugondo ole mosimeke ebintu byao obeke stress kando nyomba abantu nguchanda nabale sana lakini ngentake neno kolemerana ai namukago mochanda ino ngomnyoka ni ore nabakungu maiga kogenda no eto chanda ine mondo tayonse yore perfect egentake neno goikaranza no gokwanirana twakwana amangana yekera asinyire twarangiria bagaka wike abantu bono emba 3 amangana itwayagaya na iga twanyora erire nandi twagenderera bia igo bono gutame itari ero njira bono nanyorera steyo ndatimukire no ningiga nanyorire ng'a ni stress nere enterera gunya guchaka iga no nachiete bono ningenda no chi street iga limbero ro bosongo esengencho nanyorire no naye kwarengeri isora kini bono nyanjira ne rusangare bono rochochi nachitaka nyora ichara linde kuchimagomba ali kamoira ndoche nga bono lero mbia bamenye bono nchike ndunara kotebia ndunara kokotebia nabo enyomo kolemereri mna nyanjira ucharemereri nyanjira no nekera korachicha enjira agochicha gocha buno mogeni twamogeni buya iga aibone gendurana kotebia sister kwa ogento gokora enyomo no kolemereri igentura akore tiganga ndiya macho esibi onyore ndagiro beke muno oyenda segetikeri kya baba oyenda otimoke ekerekere kwatimokire mambi oboke mambi kere kwa bokire limambi oyenda bakaka ororo osoro mokwane nera mangana aina mangana masini nikali mangana marengi manene mangana masini usibone sisi ngakiro soro tindi kuira nabo tinda ira naro birengere limbira ngangira ne kuchugusoro ya tianda atimuka usoro no mugako ni maetere kintiganda atimuka manyagara mwanyu mane tubuna mwachira mwalierera nitaye no usoro muna mwateba ni tubuna mugochikomenya bono yikire katika berero cha magosoro chibuna kwandebia una liri gwateba mwamenya rinde momenya rite mechano bone kero obuya bwachiri korokana limo chugwetanira igure sisi aina mangana make tigaye naratimuka ngolengera rinde ndore na kingokora naro sire birengereri karanti gondi mwae torante igoro yo soro torante igoro yo kuira na torante igoro yake ndigaye ndatimuka nkanacha tigaye ntimuke gakintike aibone sisi mangana na yaigure aibone kuratimuka kwanza asinale ga matando organizing committee mwana na ro tumune pikipiki otumune alibona bakabeke rumondo bwe pikipiki bono mate amatangaro ro arafu nandi bado ne case kero ibona takato ende totegere torore ngangu anjira na bale kyagera uyo babekirite ne ro mutumete ne pikipiki chibesa bagudai ejiro chinyinga bono jatwana tuikaranse ne tokwane toronyege kunyalikana amatanga lendabe njigagiti gango tike sisi tikaminyokesa kulijinza chielire naboko fira tomu ngobone igwe ngabera eka ina mangana make gochande torore ngakito kora mangana Keme chando era goitana ne Ndizi TV egetuna mbaye mose chiko sori chokwegia gusiyonsi etokuba segetabanya biashara bonsi pimo bwate biashara aho munyara gutangase biashara beto kwetera egetuo gyaito onye ko bwate hardware school obwate no ne hoteli osina matoko koni kende yonsi kiri bwate okoni abo ke namba ya yaito 0714162444 tunyara gukora biashara mo
kendi gionse tate gutangaza na boto gutangasira